The medical amasung nursing education hena sakwananabagi pandamda Thoubal amasung Ccpur district B.Sc nursing college Amamam Lingkhatpada governor in council na Ayaba Peekhre. Ngarang Ras Bhavan na pangthokiba governor in council ge mifam na Ayaba Peekhre B.Sc nursing college singadu Central Sector Scheme of Development of Nursing Services ki makhada Lingkhatkadabani. Masigi mathakta augmenting nursing education, establishment of new colleges of nursing co-located with medical college hariva central sponsor scheme asigi makhada Ccpur B.Sc nursing college amasu sengbatkani hairi. State funded GNM nursing school Amamam su Thoubal amasung Ccpur Lingkhatkani. State asida hojik punna seat capacity samanga taramapan gi GNM school taramari leri amaromda B.Sc nursing college taratruksu state asida lay. College taratrugasi apunba seat capacity na satruka tarani. GNM school amasung B.Sc nursing college ki award pasi nauna lingkhatkadoriba school amasung college singasina khara makai mengkhatpa ngamnagani hairi. Nakalamaromda GNM sta lairiba MBBS amasung VDS undergraduate internee gi stipend su lising tara mga sani tara orambadagi lising kun mga da Lingkhatpada governor in council na yaki. Masigi mathakta development of infrastructure for promotion of health research of Ministry of Health and Family Welfare gi scheme singi makhada Janimsta multidisciplinary research unit MRU Lingkhatnaba staff sing recruit tobadasu mipamadun Ayaba Peekhre hairi.